တင်ပေးလား။ စမယ်။ Ready ได้เนาะ โอเค Min vaipuah. Keima min se Daniel Cin Pum Khual maw. Te min no se a tamzaw na Daniel ci hong sam maw. Keima vaipuah hi le sia ka na niu ကျွန်တော် question ရှိတယ်။ Kei ka lut phit lai le media hi ngaw le, how should I say? ဟိုဟာလေ၊ ကိုယ်ဆက်ကပ်တဲ့ဟာကိုပဲ ပြောလိုက်လေ။ ဘယ်နေ့မှ လှူတယ်ဆိုတာမဟုတ်ဘူး။ ဘုရားကျောင်းရဲ့ volunteer အနေနဲ့ ဘယ်အချိန်မှာ စဆက်ကပ်တယ်ဆိုတဲ့ဟာမျိုးပဲ ပြောလိုက်။ Ka lut phit lai hi le sia tung ပစ္စည်းတွေသိမ်းတဲ့အနေနဲ့ အဲ့ဒါလွတ်တာ။ ဒါပေမဲ့ အဲ့ဒါအားတယ်ဆိုတော့ media ဖက်နည်းနည်းရှိတယ်။ ပြီးမှ music အဲ့ဒီ music ဖက်တော့ နှစ်ပတ်ဝန်းကျင်ကိုပဲ mention လိုက်။ ခုနှစ်ပတ်ဝန်းကျင်ကိုပဲ။ ပြီးတော့ ဟို ဘယ် team ထဲဝင်တယ်ဆိုတာ မလိုဘူး။ Okay ဘုရားအတွက် ဒီဘုရားကျောင်းမှာ ဘယ်ချိန်ကစပြီး ပါဝင်တယ်ဆိုတဲ့ဟာမျိုးပဲ။ Okay စမယ်လေ။ Okay စမယ်။ One, two, three. Min vaipuah. Kei ka min sia Daniel Cin Pum Khual hi. Ngual a tamzaw na sia Daniel ci hong sam zaw maw. Te keima vaipuah hi le sia media sangah vaipuah lai. Worship team sung bang hun pan kihel, bang hang kihel? Worship team sung ka kikhel hun hi le sia 2023. Wait. Apa ke? Okay. Worship team sung. Worship team sung sia 2023 January tha kong thet zawh. Kong thet, 2022 kong thet zawh ciang pa kipan worship team sung a kihel ing. Bang hang kihel? Bang hang kihel ci sia, ci le sia, tu sia kum hi le sia, keima thet lian lai hi le, music sangah tua bang van a etpuitu mi kisam cia, music sang lut phot ing, te 23 kum lang zawh khong ciang tu sia banina media sangah tatawm pau nina 24 pan hi le, 24, 25 sia media sungah na kihel suah zaw ing. Worship team sungah nop na sah bel hun? Worship team sungah nop ka sah bel hun son tu ci leng sia tam lawlawm ve. Ahi zong khat hi le sia worship team teng tu bang, bang ci te. Worship team teng tu bang eima teng bun la khawm a, thu ngen khawm, la sa khawm hi zong, an khawng ne khawm hi zong tu bang fellowship i vot na sia ma keima tua, keima i nop ka sah bel hun. Nop ka sah bel hun. Hi. Okay, hamsa sah bel hun. Hamsa sah bel hun sia khat veivei te i siate hi zong tu bang feedback khong hong pia te sia, bang i khat veivei te sia hamsa maw, lah tu dan hamsa, khauh veivei hi ciang a, lah tu dan hamsa hi na. Ahi zong bang i a hamsa sia sung pan ma, eima sia keima tu, keima i khan, eima i team khanto na tu ci an la thei hi po lang sia. Bang i, eima tu a, a manpha mama khat a hong suah hi ciang a, hamsat bel lai ta zong sia, hamsa mai, ahi zong a zo ciang ina, lesson tampi tak kingai man ina, tute a tu zong lungdam ci lo men. Okay, 2025, okay, tua mai. Bang teng khanto tu kisam na kisa lai hiam? Personal. Personal. Keima personal khanto tu ka kisap lai hi le sia, meng a ngaihsun, meng ci tu hi leng sia, kei sia bang ci te. Gual tam tu zong kibang gual tha tu hi zong. Keima personal hi le sia, ka mood maw, keima i mood a hoih le sia, van ka vawt le zong, ka sep te zong, 100% ta a vawt zo maw. Zong ka mood a hoih ngawl ciang sia, 50, 60% bang hi ta na, bang i, 100% a effort ka piak zong ngawl a sia keima i khanto tu ka kisap bel khat hi va. ချောင်းဆိုးလား။ ချောင်းဆိုးလေ။ Okay, 2025 tu Topa tung lungdam ko na. 2025 tu Topa tung lungdam ko na hi le sia. First of all hi le kum 2025 sungah tu bang cina ka lupcip vun sia tu khatvei lian om maw. Tu sia zong cina lumcip ci hang nipi ni zong bian pai zo. Tu bang thahatna ma hong pe veve hi ciang tu sia a meng hi va, a dang, a nina ahi le sia, 2025 sung ka sin thah thute maw. Personal, sang pan hi zong, a pua sang pan hi zong, bian pan hi zong, tu bang ka sin thah thute hang lungdam ci lo ni. 2025 sung tha 5 Lai Thiangtho khat le la khat. 2025 sung tha 5 Lai Thiangtho sia. 2024 kum a sanginn pan a hi zong a khi sia maw, ka nga tu sia i tunga Lai Thiangtho a kia Deuteronomy 31:6, "Be strong and courageous," a ci tu sia hi va. La hi le sia keima i 24, 25 sung ka thalah tawntung le tha ka ngah mahmah na la khat sia, "Lord, I need you," a ci sia hi. 2026 a tu vision. Example. You will be more dedicated yourself, or you will be change your sacrifice, something, something. Okay. 2026 a tu keima vision hi le sia, a ming hi le sia, in tai keima i witness na ahi, ka mut tung tam ka kingah lei na sia maw, tu sia tam lei ka kingah ngol na tua, kiap zong kul va, Lai Thiangtho khong zong hi zong tua bang Pasian tawh kizopna ka hahcawh kul va. Tu sia sia keima i first vision hi phot va. Second hi le sia sangkah lai ka hi ciang a sang laite hoihtak ka focus thei na tu le sang pa activity hong kipiate tute ka nuamtak ka zaw thei na tu maw, tu sia hi va. Lungdam kohna maw, pawlpi mite tung le pawlpi sung hong ente tu. Okay. Lungdam kohna tu hi le sia vetpi tung lungdam maw. Kicinna zong nei ngawl hi bang a, piansa mena. Lungdam kohna tu hi le sia tam lawlawm ve. Ahi zong a ming hi le sia vetpi tung a lungdam. Te hi bang a kisapnate a feedback hi zong tu bang lit tu kisam le nong litna ute, nong hilnate, hai lungdam lawlawm hi. Mailam sang a zong kisap un ciang tu bang noma i idea te zong hong hawm sawn lai ta un la, feedback te zong hong pe lai ta un. Worship team bup khanto na tu bang idea na nei hiam? Idea tama zo. Idea tama kong sa ve. Camera ရှိရင် အကုန်ပျောက်တယ်လို့။ ခုန စဉ်းစားထားတာရှိတယ်။ အခုပျောက်ပြီ။ Okay, ဖြည်းဖြည်း ဖြည်းဖြည်း ဖြည်းဖြည်း။ Worship team bup a tama. Okay. Yes. Okay. Worship team bup sung a, worship team bup a tu keima i kisap ka sa, keima i lunggulh hi le sia, ei hi le sia ngawl bang hi ngawl a, thu ngen khawm, la sa khawm hi mah ta se le, keima i muna hi le, i omna, eima i worship team sung a sia teamwork tam kisam lai si sa ing. I nasep khop nate a zong kilawcing hi mah ta se le, hi sang in a teamwork tam nei thei zaw leng Pathian zong na hong lamto zaw tu um ing. Okay. Final surprise question. La okay. Bi. Sangkah lai ci dang ha. Dia sangkah pui naute maw. Hong khangthah naute tu sang tawh kisai idea na pia na om hiam? Sang tawh kisai cite a li sia maw? Out of Asia. Education life in Malaysia. Okay. Next generation te a tu so. Next generation. Okay. I mean, the differences between our mother country and just like that. I feel like they have a lot of change. Yeah. Let me try. Okay. Sangkah lai hi zong sang, can I mix? Like, yeah, yeah. Okay. Sangkah laite hi zong sangkah ngawl ci ciang a sang in a pai ngawl, online class ngawl a join te hi zong advice kong pia nop hi le se, Kawlgam le hi sung se a kilamdangna se nong mate zong na he tu um ing. Eima i Manglai mama hong hil dan hi zong a pau dan, a pronunciation te hi zong tu bang se lamdang tu um ing. Ahi zong keima i experience le keima i advice kong pia nop hi le se, na kipat tung a se nang zong na chin kiam mama tu, nang zong, bang ci te, nang Yeah. Ka kam cing vet mu. You can say English too. Pusu ma ce. Okay. Let me try. Na kipat tung a se a yan i sa lo ya. Okay. Na kipat tung a sia hamsa sa tu ci sia maw. Tu sia pan a ဟို ကြိုးစားရင် တိုးတက်နိုင်တယ်ဆိုတဲ့ message. ကြိုးစား ma mix mang lel tong ma phit lo edit lai. Okay. Lai sin hi zong tu bang class na kipat tung a sia hamsa lawlawm tu kei zong experience tam ma nei ing. Ina kipat tung a sia nang zong give up nuam tha tu. Ahi zong don't forget you can do it. Keima zong ka kipat tung hi le sia tu bang a didia REC bang ka thet sung tha thum sung bang sia ka nopsah tu za nuamsa thei ngawl maw. Bang hang ci le kum khat sung bang bian a hi bang a ki-ap khawm, bian pai khawm tu bang hunte sia khat sang ka katah ciang a tu teng sia ka prioritize kul, tu teng sia kei nga thei nawn maw. Hi ciang keima tua tu sia sia challenge khat suak maw. Ahi zong give up ngawl ta a sia, sia sang ka kana tungtawn panin a na lianpi khat nga tu. Keima i goal sia achieve ngiat tu ci lungsim ngaihsutna khat ngiat tu sia, tu sia nei ngiat a hi le te keima zong 100% a ka goal sia nga hi cip lai in ahi zong halfway theng zo maw. Halfway theng zo ka hi manin a keima bang diadia hi le sia Kawlngam pan sang ka kang aw sia kum thum sitset pha maw. Tu sia te Malaysia kum khat sang ka, tu sia te REC kum, tu kum tua hi le kum ni na man. Tu bang ka hi sia keima i goal, keima i uh, keima i dream sia nga lian ngawl lai ka hi hang ina halfway a foundation sia tu hi le nga zo suak ing. Ciang a whatever things that you have to do, do with your heart, never give up. You can do it. Amen. Thank you. Amen. Wow, nice. Nice. Nice, very nice. Oh.